Horas madihita saluhutna. Partonding ni kor manang vokal group songonom ma. Dung epistel markor manon tabege kor lansia. Dung pengakuan iman rasuli markor maaf. Dung epistel markor kor lansia diuruti makor inahana. Napa dua hon dung pengakuan iman rasuli markor inah diuruti ma vokal group ama. Songonima pinabotoon tiwita saluhutna nuaing masuk mahita tu ibadatta masuk mahita saat teduh. Marede mahita sian buku ede nomor 37 ayat 1 rodi ayat 3. Itu
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songonoddo didok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi rap dohot au, huddul dihabang sakki, songonau namonangi jala huddul rap dohot damang dihabang sanai. Amin. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, saya pargogoi mahame makaporsai anakmu nasasadai, si pangulu hami namanaik tu surgo, asahu parwak kami roha benua gijang, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tanging hamuma patik ni debata nani enet sian Injil Yohanes tolu ayat 10 tolu sonoma tarsurat. Dang adong nama naik tu banua gijang, ia so naung tuati sian banua gijangi, ima anak ni jolmai na di banua gijangi yan. Rap mangidogogo mahita tutuhatta. Ale Tuhan debata amanami, limahami, naumbar tepat. Amin.
tatopoti madosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham mida hamatean ni pardosa mula manian parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani umbahen dipangido hami sai sundati ma toru-torum asa unang mangunai betu hami sai se sasude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasisani dosa. I sebe mangoluhon akan na pinilit ni debatado nama mitori. I sedo namandabu hamaguan Kristus Yesus do naung mate. Alai dadaholani nang mulak mangulu do jala disiamu ni debatado ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Tabigema hatan ini dibata turpuk nagabi epistel di hari mingguon nanianet sian epistel Mazmur 33 ayat sada satro di ayat 5 secara margatu soring mahita majahasa kami maparjolo Jahoba do raja nunga marpahean hamuliaon ibana marpahean tongon Jahoba nunga dihohoson haguguon jadi hotma portibion dang tagamon humutal. Nunga martibur akka batang aek ale Jahoba nunga martibur hasak ni akka batang aek nunga diombakon akka batang aek panunjaan nasida. Rap mahita manjaha sitong situtudo akka panindaan ngonmu abadiaon do natama dia bagasmu ale Jahoba salele ido sahatna martua do akka natumahion hatani dibata
jalan opopsa. Amin. Tabi kema kor lansia.
serta sedia tempat bagi kita. Yesus naiklah, Yesus naiklah, duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Yesus naiklah, Yesus naiklah, Ia akan kembali segera. Dari tata kudus tak berdoa bagi kita anak-anaknya. Tuhan akan datang kembali, pimpin kita masuk hidup kekal. Yesus naiklah, Yesus naiklah, duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Yesus naiklah, Yesus naiklah, Ia akan kembali segera. Tahati dakon maha porsiatai song na hindakon ni dongata sah porsian di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus ana di debata Jahoba na sasadai iman atimbun ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Parbadia adorang suabubuan. Ido tuhata na tumayon na bernet di panguman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mula mangulu di ari patoluhon na manay tu surgo lauhudul tu siamu ni dibata Jahoba
amanai pargogo na suatu dosani, disi maibana, pai mamula sogo tutanoon, makuhumi halak na mangulu do namate. Au porsia ditoddi parbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, do diasiani dosa, do diatai namando, mula mangulu do sogo daging ni halak naung mate, do dihanguluan na sora sudah. Amin.
Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of the Spirit, washes His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture, numbers on my side, angels descending, bring from above, echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all day long. Dung Tuhan Yesus napuraan, songgok damena biar hulang, tari margogo ngolunai nasa dosaku nang sai doi. Kabaritahon holong nai di Dia Tuhan tudosori tumanupahi kalau bidang sasada Yesus pinujima. This is my story, this is my song, praising my Savior all day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all day long, praising my Savior all day long, all day long, all day long. Maredde mahita uhut papungo pelean.
Damenye debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasang Kristus Jesus tuhatay. Amen. Shalom. Selamat hari Minggu madihita sa luhut na. Tumpe hari Kamison. Aido unik na halak bata. Jumat Agung pe di do par mingguan. Memang dang nasalah. Dis Dominikus manang sia Domingus na marlapatan ari ni debata. Jemolo halak bata maddo dakya di do ala Jumat Agung beta Jumatan nina. Dakya do pe masay pasti do di do beta marminggu. Mauliate ma sadarion hari na bulod do. Alani mangiduaw tuhita sa luhut na tajalang ma siamun habirangta pay majok. Gerak cepat doate. Cepat. Tajalang ma siamun habirangta tadok ma Happy Essential Day. Baru na mangalusi selamat hari hananaik. Jalak kamu mak. Molo nasabi? Nang pola satu ujung ala adong lain na dipuji lao tu puji. Ale siya gijangon na hubigi wes na mo do. Ale do lapatan nara Happy Ascension Day, selamat hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Mauliate ma hobar tu kepres nomor 2 tahun 2024 jala di sada Januari 2024 resmi jala sahma na di kalendertai dang kenaikan Isa Almasih be alai kenaikan Yesus Kristus. Puluhan tahun sejak Indonesia merdeka sejak tahun 45 sahat tu tahun 2020 penghujung Ido Petrus jala mauliate di perjuangan sian halak Kristen dang na dia ala berbeda do Isa na tinadani na dihaporsiani dongatta na marugamo silom na memang mayoritas di negara taon tu Jesus na tatadai ala hobar tu haporsiota di dia tubuh Jesus. Dia silaki tangan kamu do. Adung pas silaki tangan son. Dia tubuh di kandang HP natinada nasiga itoruni bonani kurma. Jala Jesus natinada ni nasida dang nagabe di parsilakon pergantia pemay doina. Hola ning iparsilakon itari ma isaon igati matunasing dang namatay bana. Alani hobartusi na dihaporsiyay na sida doho na tahaporsiyay totu nga marasing unang tapaksa ikos sa rupa. Jadi keputusan na luar biasa tarlumobi tuhita halak Kristen. Kepresi bah hari kenaikan Yesus Kristus. Jelas Yesus ima debata na tubuh di Bethlehem namate makokopita jalana nakok tu surgo. Alani hari spesial musedo sadarion ima ulang tahun ni lansia se Indonesia. Alani anon mula minggu tong mata jalang nasida. Mari si do rencana muna beno muna. Anggoy sa muna may.
Tajalang manasida di bagasa pajalangon ni adong matangiang. Siya yang giyak masehat na sida akan natua-tua talansia jala. Molo dilihat di bata buinya kita. Songon sahat tulansia. Sa sitong nadang dia hudok, ali mardikad do, memang molo jago ni vokal group nakin, dang holan yang marto pa kau. Yang cuiwit nganeng niku. Ale gareja doon. Na do persoalan tikimared de lansia songoni de nasidei wa sedang martoba kita. HP ima basatongan ni hosa namai. Berjuang betul-betul do halaki. Kan itu holanak kok mardala si anak tu sonaki ngahosa. Molo songoni PEDNSI sudah luar biasa sebenarnya. Jadi nahudok molo na lansia bahasa mardikan dang martopa abdang martopa ujung na ale persoalan non hola na martopa ulota. Lewat dongan edang na KBP ina musanom. Toy maboy ma martopa ale nang paguguhu. Jala manang solusi siya na molo martopa saja matangannya. Babay no natin. So itong palilikuan no. Hurian itu hata na niolong di bagasa Kristus Jesus hata ni debata nagabe turpu jamita di Tikion imana tersurat di Efesus bidusada ipukasian ayat 15 ayat 1 ayat 20 tolu songonom madidaw. Asa aupe dung hubege naung porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamu na disalut akan abadia dang masa diau madok mauliate siala hamu marningot tamu dinamartangi angau anggiat dilehot debata ni Tuhan Yesus Kristus amani hasangaponi tuhamu todi hapistaran doho pangukapon manada ibana dipatiur mamata ni rohamuna asa dibotohamu rumang ni arta sihirimon sian pajowon nai ro disurung ni hasangapon si tianon ni akan abadiai asa ditadahamu nang hagogo ni gogona na sumurungi na tuhita akan aporsia sian pakorhon ni hagogoon na marmuliai ay di Kristus doi diluahod debata dina pinahehena ibana sian namate jala pinahudul nai tusihamun na di bagasan banwa gijang tu gijang ninasa harajaon dohot huaso nang hagugoon dohot hamulyaon nang tu gijang ninasa goar na tarhatahon dadahola dihasianganom dohot do dinarosogon saluhut na do dipatuddu tutoru ni pakna jala dipabaki do ibana na mangatasi sasude gabe ulu ni huriai ido pamatangna na manggohi ibana asagohanna sasude di bagasan saluhutna ido yanggo sahatna horasma dihita saluhutna hurian itu hatana niolongan bagasa Kristus Yesus idok sahalaina matu amatana ay pitor bohal burjuni dong ammi dung mate nina hape tikina mga puli na si ganedo amat todo ngaso nang bianggo dong akom nga iapuan ni debatabe ibana temanku ini sudah berbahagia di pangkuan Tuhan nina Victor boha apalagi dok padita si barani apalagi Yesus di siamu ni debata dong ami Victor di pangkuan ni debata na orang dalam doi mana ina hape na so iatu si do bahasa alegoris perumpamaan nanlao patuduhon makna dibalik ni akai hurian itu hata na niolonga di bagasa Kristus Yesus adong sa dapat dohan na maddo fides quaren intellectum iman mengejar pengetahuan
Iko jolo tahapor siyay do, masuk akal ma. Molo iko parjolo akali tabay mga luluy hapor siyoni, dang nadapot tamanang tudiya hita. Alay parjolo siyan hapor siyoni, tubu, buhay ma niyatusan, makna, lapatan, ahado na dido, jalatar surat di hatani debata. Ternyata jadi orang Kristen harus pintar. Itu alay dan cukup hola pistar ikodo marhabisuhon. Hola sahat kosmonot ni Rusia Uni Soviet tahun 90 tu angkasa sahat tu angkasa na sida ahama press release ni Soviet. There's no God, no heaven. Danga dong nganak ko kami tu Banua Gijang. Sudah kami pergi ke luar angkasa. Inna nasida. Danga dong surgo. Danga dong manangahu bereng. Habis 2 tahun kemudian borhak manapistar tong ima NASA sian Amerika. Hola sahat nasida tu luar angkasa. Musedido. Belgani debata. Di toppa macai uli. Portibion dohok sude. Sama-sama pintar, tetapi satu tidak punya kepercayaan, satu lagi dia berlandaskan kepercayaan. Ayo do parpudion, so tunggabe salah memahami hala Kristen, berusaha do portibion, mabahen asa parnako ni Yesus tu Banua Gijangi seakan-akan hanya sebatas mitos. Manang dang fakta sejarah. Hati-hati. Nian lam malojol ma lam pistar portibion, lam tibo teknologi, lam tibo manyan, lam tang manyan haporsiona. Tetapi apa yang terjadi? Logika manusia mampu memahami, mampu menerima besi 500 ton pesawat Airbus boy habang. Kita yakin alai tohodo Yesus naik ke surga, mungkin masih ada sedikit keraguan. Bayakon pesawat 500 ton besi habang, yakin doh kamu? Dan yakin kamu boy habang pesawat? Besi ciptaan produk manusia 500 ton, kita yakin dan percaya itu bisa terbang. Tetapi bagaimana pencipta alam semesta yang memiliki segalanya tohodo tutu nako ibana tu Banua Gijang, atau ini hanya sebatas mitologi atau cerita turun temurun. Olo doragu hita sian haporsote. Alanya terkadang akal kita berbenturan dengan iman kita. HP ikut sadalat doi makana dido fides quaren intellectum iman haporsioteido naikom mga lubba pangatusion hikmat. Molo jolo ikut porsia doa baru ebol ikut jolo hubereng do masuk akal baru hawa porsiai itu tidak akan bisa maul doi. Tetapi harus dibalik haporsiot teido na mga lubba parbinotoani. HP na parpudion jo do bibil tau dibenturkan dalam banyak hal. Ay bibeli dan cocok tu sains inna. Bibeli dan cocok tu budaya tu sejarah do aka segala macam ninna. HPI semaddo bahkan hala Kristen na perjoloi orang Kristen mula-mula bapak-bapak gereja aka filsuf do aka ahli filsafat do. Filsafat sebagai ilmu yang tertua na di latar belakangi na sida aka filsuf. Tetapi ternyata filsafat itu sendiri tidak mampu menjawab banyak persoalan dalam hidup. Ujung naha, jika filsafat sebagai ilmu yang tertua ninna akka portibion, alai teologi adalah ilmu yang tertinggi naboi mangalusi seude akka nasoboi
dialusi akapar binotoan na asing. Tidak ada yang kontradiktif antara firman Tuhan, antara Bibel tahun tuakan masa di Portibion. Edang masuk akalin na debatasi tolu saja, 1 dalam 3, 3 dalam 1. Ay saja tabas saja, tabas saja, tabas saja. Ay saja. Nggak saja yakin. Ngopak behubahan. Ya songoni maddebutano au hape lupa opat kali. Hape ka mo maddebutano dinamoding ikot tolu. Ali si anu. Sa tano do permulaan mula magabitano ale tua debatana manopaho tua Yesus Kristus paloko sa dosa do to di perbadia na manok opat kali. Rosi tua amang dung saya ka bahasa opat kali nakin ina. Dang natuluhali biasa ina. Ay siya na usada niku saya. Ay si pataulo do semuanya. 3 di dalam 1, 1 di dalam 3, bagaimana 1 tambah? Ay unang formula ni tambah-tambah. Perkalian ni pakai. Natabatasi do debatatay hobar tu data atusi. Ujungna dia sudah di pangkuan Tuhan na hebat madong ammi pitorisei. I pangkuan ni debata apalagi Yesus di siamun. Je maksudmu mengabing-abing madebata. Ina. Merbedai inatai si cing-cing doho amatai si sako. Isi dope. Alani nak hatani debata madok tu hita. Dilihat debata do to di pangatusio tu akan aporsai sama kaporsai bahwa kebangkitan kenaikan adalah fakta yang tidak terbantahkan, bukan mitos dunia, bukan sejarah na pinatupa-tupa. Alay adong do saksi hola persoalan siya dana kita nga olo tatoton film King of the King na jolo kan bibereng isi icambuki Yesusi kelahiran, penyalipan, kebangkitan mungkin sudah kita tonton. Alay hahana naik ujung nagabi gudang jolma naik ahay manay na transit do Jesusi ina muse ayo do kenapa karena logika kita kemampuan berpikir kita menjadi membatasi ketuhanan Tuhan. Molo di dokma Tuhan leom matangamu mangurupiau so tung hola tabayako ro tangannya debatai 5 jari-jari. Kita membayangkan Tuhan pencipta semesta seperti kita dan pas. Tuhan urupiau godang parukiloku godang masalahku Tuhan nak danaku iko sikola HP sogo iko ku transfer uang ujian na tolong au Tuhan ngai tangyang na bayangan na tong bayangan nyijol mon hasil tangyangi Roma hepeng topu debu bemuliti pa boha samiliar mani pamate do pamate habero badongan na marsipeda motor basa murhiko eda na imada gudak pikir aku sugi ko maberuang ujian na ina sadia nasaon wih adong do hepek wale adong do harikotan noda adiga rencana ba tu bulan depan 2 bulan nai adong do niang oh nau 2 bulan nai do pakai aku pakai main na mu setangyang na borhini tu Tuhan ini dang madok mau liate Tuhan utang doi inna. Terkadang kita memikirkan sesuai pola pikir kita jalan Tuhan harus seperti apa yang manusia pikirkan. Ujungnya kita mendefinisikan Tuhan sesuai apa yang kita lihat. Tuhan iberekodo hami seakan-akan Tuhan hanya punya 2 mata yang bisa melihat dari atas. Isebat dok kan itu Ido na didok hatanya debata di turpuko. Jangan kita definisikan Tuhan sebatas kemampuan kita berpikir. Unang salah hita makaporsyai debata na tatadai. Alani adong dosa da video film enya pilimo 2 jomdo ale hupotong may apala 20 detik taringok tu hananako ni Tuhan Yesus.
go to prepare a place for you. Go into all the world and preach the gospel to all nations. You will be my witnesses in Jerusalem and all Judea and Samaria and to the ends of the earth. And know that I will be with you always. Lord, kabigi berita NASA berangkat ke planet Mars, longak kita, Porsea kita. Kabigi berita teknologi canggih terkini, longak kita, Porsea kita. Alai, napunasa portibion, napunasa saluhutna, napunasa waktu. Tiki dohok sude, nakok tu benua gijang. Selalu semakin hari menimbulkan keraguan alaniaka pikirata. Alani marhite ditikyon, dipangido debata hita, merekonstruksi haporsiotai. Itak di dia so tungdo haporsiot tanah tapeop sa lilingon turun temurun ala bahasa karisteko dang dialusi ala porseau Yesus namate hehe jalan ako tu banua gijang ibana do debata saluhut na namanopa saluhut jalan na marhabangsa. Kenapa kau Kristen? Bapakku Kristen. Kenapa bapakmu Kristen, opungku Kristen? Kenapa opungmu Kristen? Ala Porsea, alana opungna itu gijang datudo. La Kristen be. Ala piga sudut kita halak Batak mungkin. Paling piga sudut do pehitana Kristenon. Kalau ada 5, Zimoro Yisuku Jolma, si barani nomor 3 maho inna, nomor 10 mungkin. Bahkan holan upukku dope situa, bapak nada tu dope, bapak nyupukku, bayak ko 3 generasi dope. Datu do berarti hola 3 generasi do hami Kristen 10 generasi nari. Datu dope. Ale ima fakta. Alani marhite turpukon pinangido di debata tu hita. Ayo. Jangan kita tercengang melihat apa yang manusia ciptakan. Jangan kita hanya sebatas percaya melihat apa teknologi yang ay sude parbinoto anipe boy jol mamanopa asa tujet nasihat debatadoi. Segala sesuatu bahkan yang manusia ciptakan adalah berkat dari Tuhan melalui kecerdasan, kemampuan dan pengetahuan. Alani turpuko petakas do dido nako debata nako Jesus tubanua gijang hudul jisiamun ni debata amanay ninna itor bayangat katong berarti molo hudul jisiamun ia birang nama debata ama ngatulu be dang sada be alanya ha idope konsepta idope pangatusiota membaca alegoris ni Bibel. Wala nido. Tuhan aja tangannya kita bayangkan jari 5 kita batasi. Kita batasi melalui pikiran kita. Alani hita pe ujungnya banyak yang terbatas dalam setiap doa pakai remote. Belum tentu dilihat debata. Barani nama hita madok songoni sonari. Tanya ko nina, olo, alo na songoni.
Tapi dia tidak pernah benar sungguh-sungguh menutup pintu kamarnya, bersinggang manangyakon nariko di ibanay. Jarang. Alani tapangido matu debata bisu nasian ni manay. Molo dido hudul di siamun ni debata. Ay tiki di pajongjong si Salomo, joro ni debata. Roma debata maddo Salomo baema istanam harajamu di siamun ni bagas jorokon. Itu adalah sebuah yang melambangkan kemuliaan bahwa dia pemilik kekuasaan. Nako Yesus kuban wagi jang hudul di siamunnya jebata ibana mula musetu habang sanai. Dia menduduki singgasananya dan kembali bertahta dalam kehidupan. Alani molo debata do na punasa saluhut dan dia raja di atas segala raja, dia yang bertahta di habang sanai. Jangan lagi ada keraguan dalam menjalani kehidupan. Lakahomma makana sehudo taulahomma ulotei lokma debatam mangulahon-ulahon na sipatan yang terbalik do hita do yang mangulahon-ulahon ni debata ta suruh mangulahon-ulahon ta awi ku kritik do boy do hita martang yang Tuhan, kami doakan teman-teman kami yang belum makan di sana, kau kasih makan. Dang salah tapi na pinangido ni debata Tuhan tangyang ta Tuhan gudang dongan nami bakar ruas ni huriam bakan huriami gudang hari kotana ajar yau manarihon dongaki dang nagabi Tuhan itu ya Tuhan itu hina hati-hati songon na jago tangyang taikam kepada saudara-saudara kami di Filipina, di Palestina na. Hape tetangga na mga sumangan. Matang yang Gudang sungguh. Akhirnya doa juga menjadi doa yang tidak berhikmat. Alani tarekonstruksi mak. Haporsiotay. Bagaimana cara mengimani Tuhan? Ingat, tidak ada persoalan antara iman dan logika. Dang nagabe, dang cocoki. Tetapi takas jido, fides quare intellectum, iman mengejar pengetahuan. Jolo hapor siai, leonon ni debatama, pangatusion, taringo tungolutong. Amin. Martangyak kita. Mauliate Tuhan dihatam na mga lugugo Tuhan misalhut na asa toktong di bagasan haporsyaw na manoktok kami di ngulo nami leo pakirimo diha misalhut na asa marhite pakirimo ni toktong dohami dinalaho makaporsyayho di bagasan ngulo namion jujuk doa kanamasa na mabayan ganggu roha do haporsyaw nami alani patugu may Tuhan marhite tod di porbadiam asa lam hurajumi hami salhut na masa jingulo namion salhut na do diatusiho jalahodo na punasa martangya kami Tuhan tusudi kategorial na adong ditonga-tonga ni huriamon asa homa na padasipon akalas ni roha marhite akka ulaon ditonga-tonga ni huriam doho akka program na si pamasaon doho akka naong masa suang-songoni martangyak kami tarumobi secara terkhusus di Tikion tuna tua-tua nami salhut na akalansia na adong di tonga-tonga ni huriamon mauliate mahupasat kami di umur na pinasami dope tunasida di pararho dope umur nasida dinalaho pakeom munasida mameleho dirina di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni bagasna suang songoni di tonga-tonga ni huriam pos rohanami Tuhan akan na tua-tua namion akka pangalapa poda do nasida di tonga-tonga ni ganup inganan suang songoni di huriam alani leon hai pasot tunasida
asa margugo na sida jala lam jonok tuho di tonga-tonga parnguluan na parbisuhin na sida asa dibaga sa bisu na siya koi na sida madalani ari-ari na pinasakmi dope di nguluna. Martangia kami Tuhan tu sudi ina na adong di tonga-tonga ni Huriam asa gabi ina si partangiang na sida margogo na sida mangado pia kanamasa di tonga-tonga ni ganup rumah tangga na sida be. Martangia kami tu salu ama na adong di Huriam asa toktong-tong ramotommu pargugoyommu tarumobi leho ragam parhitiamu mamasu-masu ngulu nami asa marhitei boy hutanggung jawab pihami akan nariko di tonga-tonga ni ganup rumah tangga nami be. Martangia kami tu sudei anakon nami siya sikola minggu remaja na po sobulung asa toktong madibaga sa pangaramot yomu apalagi Tuhan di zaman waingom si patauludo lomos rohanami akan natutua alani ajari hami jala toktong matodimian di tonga-tonga akayana kon nami asa bui dapok nasida akan hinirim doho cita-cita nasida tujulanon suang-songoni akan ujian akan dapok hasil ujian na denggam bui lulus mauliate Tuhan di denggan di basam suang-songoni akan so lulus dope ajari nasida majalo akan masa jal ajari nasida na adongdo rencanam di tonga-tonga ni nguluna alani papos rohana asa toktong martangiang tuadopamu unang gabi madele ibana diakan namasa martangia kami Tuhan tu sudi program na adong di Huriamon suang songoni tu sudi hami parhalado ni Huriam full timer panitia pembangunan doh akka saluhutna parhalado na somartohonan asa homa toktong manggonggomi hami margogo hami dinalaw manguluhon Huriamon Hurian na pinasakmi tuhami dinalahu parmahani hami ibagasa Kristus Jesus martangia kami amen. Tapuji Tuhata tapasaha peliata.
Tatangia koma pelyata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di Banwa Gijang hodo haroro ni salu silele na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus hupasatami masia na nilihomi tuhami pelian nami tuho sa jalo may gabiwap na husus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pelianom pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibiom buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileleomi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Ali Tuhan Yesus Kristus nang manay tu Banwa Gijang na hudul di siamo ni debata hasangapo do hamulyom madihoro di saliling-liling na namaras ni roha do haminuangan ala naong monak ko jala di pabakit debata hoga biraja di atas saluhut halongangat do sudi dalammu ay di patoruho di rim tutoro ni saluhut alay gabi tumibo ho siya sa sudi jala maruli goar asalopi salu ulu ni tot lahu marsoba tuho jala ganu pamangan mar hatoboton hodo Tuhan mauliate rohanami tuho ala nang yukapodalat tu Banwa Gijang gabi situan ni malipo na mangodio kami tu debata sepasu-pasu mahuriam na maringanan dopeji hasianganom pai mamarpungu hami tulabungmu sepasau mahabang sam tuaka suruamu leo matuna sida sahala doho gogo sian Banwa Gijang asa marmulia goarmu di portibion saya jari maakapartohonan di huriam asa hobar tulomo ni roham aka aturan pamisangon doho panugunuguon na niaturhon na sida di huriam segonggomi jala paretay mahuriam di tano di diape di paujako asalam rara jalamonang huriam lehon hapistaran sian Banwa Gijang tuaka idu nami tuaka padita guru doho tuaka situa asalam maraturan huriam di tanoon sepajongjong harajomu di bagasa rohanami asa marhiras ni rohami manguloy doho mangyutoko pahok marohanami tuho asa huatidako kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami sepayam mahatam doho dame ni huriam asa huingot kami dada hasianganon inganan nami alay di Banwa Gijang di labung mido sayramoti ma namanggonggomi hami doho raja do suru-suruan na pinabakit na leho matuna sida hapistaran sian Banwa Gijang doho uduk ni roha asa doho na sida mangoloy paretam pasu-pasu masalu parpunguan ni halak Kristen seho madongan na sida jupang marpungu di gereja di parsikolaan nang pedi bagas nabi selam lokangi siya kami dosa do sude na pasoratok kami dia sianganon asalam malungu kami paimahon harorom mangalapami tulabung ni amai. Amen. Aliyaman namin na di Banwa Gijang sa pinarbadiya magwarmo sa Roma harajamu sa sao malomo ni roham di Banwa tongonsongo ni Banwa Gijang leo matuhami sa darion hanguluwa siya pari sa sama dosa nami sa panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami togihot tu pangudjunam palua mahami siyan pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Amen. Gisoma hami raro mahamu majalang doho udurma na tua-tua nami akalansia asa di tanah laut nang awang-awangi ibanado haposaki totong do diramoti lakaki oh apori